Haino hai nukhungo kok banglaimani yagulo sak sakno kotok sorwi thwikha kaisa nukhungni khoroksa hamjwk, mung Rita Saha, patimung Amtoli thanani Debtila amchaio. Paithago postmortem ni bagwi twlangjakha Hapania Medical College sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktwi sal horo Semol Saha tei bihikni bisingo nok nukhungni kokno twi kisa misa kok banglaimani koktwma, phiyaba kisa jorani bisingono haino hai hik saini bisingo kok banglaimani hamwi thangmani koktwma. Aboni yagulo tang salo nukhungo mungsa kok banglaimani koktwma kwrwi, phiyaba tang sal diboro nogo kebo kwrwini jorao dogar khagre bai sak sakno kotok sorowi thwimani koktwma. Paithago tang sal sanja jorao Semolni bwsla nogo phaiwi nugwi mankha buma kotok sorojak. Patimungni yagulo Amtoli thanao rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Amtoli thanani bwrwi Sub Inspector Susmita Debnath tei Inspector Ranjit Debbarmano khobwi police bahini. আমি কিচ্ছু জানি না। আমি 4টার দিকে আমি ফোন পাইছি, ফোন পেয়ে আইছি, আইয়া এই অবস্থা দেখছি। কি শুনছেন? আমার বাড়ির থেকে ফোন করছে যে আমার ছোট বোন আত্মহত্যা করছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আমি আর বাড়িতে গেছি না, আমি গাড়ি চালাই, গাড়ি দিয়া ডাইরেক্ট এখানে আইছি। মানে আয়া দেখছেন? আয়া দেখছি ঝুলন্ত অবস্থা। আচ্ছা, পুলিশ আইছে? হ্যাঁ, পুলিশ আছে। ওই সময় পুলিশ আছে। মানে কি কারণে মানে আত্মহত্যা করছে? আত্মহত্যা কি কারণে করছে এটা আমি কইতে পারি না ঠিক, কিন্তু আমার বোনের বিয়ার পর থেকে অশান্তি চলছে, জামাই অশান্তি করতো। আচ্ছা। কখন ঠিক কি কারণে হয়েছে এটা আমি কইতে পারি না। আচ্ছা, নাম কি তাই যে মারা গেছে? তার নাম হচ্ছে রীতা সাহা। Paithago postmortem ni bagwi twlangjakha Hapania Medical College sakhamnogo. Kubui patimung tamo abono twi chaithogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.